Bautista, Ched Alfonso, Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Noli Lagman, Melvin Lagman, Tess Calma, Teddy Calma, Edelmira Kayanan, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Sika Tenel Mario Family, Juancho and Angel Roque, Juancho and Angelita Roque, Janet and Syra Roque, David Family, Betty's Best Products, Edgardo Gaza, Rosario Gaza, Mr. and Mrs. Pedro Gaza and Family. Paraking birthday ng Cristeta Regala at Remedios Ocampo. Safe travel ng Edsel David. Paraking makapasubaling kay Edwanandi, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland, Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Saldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary and Azel and EJ Valentino, Joseph, Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Michael Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalyn Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, John Alfred, April, Aliana Marie, Anika May, Alfredo Jr. Kayanan, Patrick, Miguel, TJ Castillo, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Shermaine, Ronilo, Rain, Jasper, Conrado Bisda, Cecil Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelyn Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J.C. Von and Mylene Vitug, PJ Polintan, Joshua Angeles, Jose Ocampo, Aurora Domingo, Kotek, Rosel, Eric, Freddy, Froilan and Jane, Fritz Sentina, Ivy and Froilan, Jean and Doming, Kate and AC Apoles and Randy Sanchez, Edgar Parbo. Paraking Malagwang Kapaldanandi, Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Josie Hinco, Rina Kayanan, Yoli Malasike, Romeo Lasco, Olivia Hunt, Alfredo Kayanan Jr., Ines Gozum, Norma Gueco, Terry Davis, Cesar Biscocho, Carmelita Manlutak, Almario Manlutak, Ernesto Bolos, Gilbert Gintu, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Eddie Gilas, Nina Ley Gonzalez, Jose Romero, Chona Malyari, Gil Alena, Mercy Alena, Jesus Calaguas, Clarita Capulong, Santi David, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Arlene Kunanan. Paraking Kapayapang Ding Kaladwadi, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senyor, Isabel, Gloria, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen Dominador, Cristeta, Antonio Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita,
George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Lydia Paule. Benedicto, Arsenia Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Epifania, Maria Hinco, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Jennifer, Feliciano Sr. and Jr., Erlinda Modesta Luis, Corazon, Emmanuel, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Ramses Tala, Benita, Pacifica, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Sr., Alfredo Sr., Teresita, Saturnino, Eduardo, Valentina Parico, Eustaquia, Felicitas, Catalino, Lydia, Leonardo, Eduardo, Rosalinda, Serafin, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Consolacion Romero, Priscilla Toledana, Armida Caponpon, Cornelia Segundina, Zita, Herminihildo, Julieta, Alejandro, Denison Raval, Francisco, Domingo Sr., Conrado Ocampo, Raquel Ocampo, Ernesto Alfonso, Amado Ramos, Eduardo, Felisa, Brigida, Ulieta, Job Carel, Joan Cleland, Cornelio Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Zita Tess David, Castor, Uring Santiago, Erning Sevilla, Eduardo Sr., Lucina, Getulio Calma Sr., Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Damaso Hinco, Juliana Corazon, Claudia, Nicolas, Apolonia, Herminio, Hermenihilda, Victoria, Pablo, Conrad, Marivic, Antonia, Gloria, Martin Manalili, Sunny Diaz, Elena David, Coronel Sr., David Coronel Sr., Roberto Sahagun, Pedro Salonga Jr., Federico Sr., Adrian Dolores, Romeo, Carmelino Manyalak, Regina, Prince, Charles Manyalak, Alfredo Sr., Belen, Alfredo Jr., Florentino, Florencia, Agustin, Amalia, Leonora Songlao, Salvador Pangilinan Sr., Priscilla Roque, Carmelino, Alberto Roque, Rodel Maglaki, Jacinto Marcelo Jr., at ding maldang kaladwaking purgatorio, lalong-lalo na detangala ng makaga nakakarela. Oh
Ante meto nga familia miti puntamo kilagin ni paampo ning anak kampo ning banal na espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutamang Jesucristo, ing lugod ning Dios, at ing pamakisan metong ning banal na espiritu, mantabe kay kayungan. At kaya kaan timurin. Makamalan kong kakaluguran, makatipon tapong iban pagmulan taya, ing banal na panahon ning Kwaresma, kapamila taniting Miyerkules de Ceniza or Ash Wednesday, kaniting aldo gaganakan tamo, ing kay katamong kasalanan, pagkalungkutan, panyawad-tawad king apong Ginoo. Dapat gamay natamo, paganakanan ni ngapong Ginong, malyari na katamong ibangon, at italakad pa si bayo nung patayid tamo kaya. Kaniting banal na misa, anyawaran tamo yung kayang kasaupan, ampon sikanan. Manalangin tamo. O Diyos ning biyatib paning pakalulo, pagnasan mong maging malayaring sablamong tawan, at may biyebiyanting banal mong balayan, kaniting panahon Kwaresma, ipanalangin mi keka, kalagan mo kami king buklod ning maymut ming nasa king dangalan at upaya, king pibandyan at kuswelo, ipayabot mong mi biyebiya kami king biyening anak mo, king pamanyuyo ka ring kaparaming tao, at king pamiparangal keka, itinganadwan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang po ang magari kambe mo king kami tunganing banal na espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Pamamasang ibat, King Libruning Propeta Howell. Oning agyangeni, nga naning Ginoo, sumisi kayo at magbaliklub kanako, king mabilog yung puso, at kayabe ning pamag-ayuno, kiyak kayo ampon lungkot. At gabakan ding puso yu, at aliwa ing imalan yu. Magbalik kayo king Ginong kekong Diyos. Magana kayo at mitmo king lunos. Mapibaba tayo at tutuparan na sablang pangako na. Manatili ang mamatawad, kapilanman at ebyasang mamarusa. Siguro ing Ginong kekong Diyos, mikaduan yalub at kaya bening dakal apupul, ing bendisyon na kaya kayo ibiena. Kanito iyain ko king Ginoo, alak ampong binutil. Tiyopanye ing trompeto king babo ning bundok ning Sion. Iyutos yu ing pamag-ayuno, at maus kayong pulong. Tipunan yung miyabe-yabe ring memalen, isadyalo para king banal akapulungan. Makatwa kaya kayo lang ausan, anak kaya kayo lang tipunan, pati na ring sususong bingot. Agyang ding bayong miyasawa, lakwan dalang balera, at sukat ing datang lo. Ding pari king ginususuyo, pilatan ning altar, at ning pasbol ning templo, pabren lang tumangis at manalangin. Ginoo malunos ko king kekang balen. Emo ipaintulot ing insultuan da kami at kalyan ding aliwang bansa, king kapamilyatan ding karelang pamagsalita. Nuya ka rin ing kekong Diyos. Kaybat ing Ginoo pakit yang masabal king bansa no, karing memalen no, malunos yo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalita pakibat. Ginoo malunos ka, uling mi kasala kami. Ginoo malunos ka, uling mi kasala kami. Itamongan po.
kasala kami. O Diyos ko, malunos ka kako, ulining alang ko pa sa lugod mo. Ulining maragulalunos mo, wasan mo lang kakong kasalanan. Linisan mo ing sablang kakong karinatan, at patawaran mong kakong kasalanan. Ginumalunos ka, uling mikasala kami. Balo kulang kakong kakulangan, at ding kakong kasalanan. Parati lang at suking kakong kaisipan, mikasala ko laban keka, bukod mong keka ko mikasala. Depat ko itang emayap king harapan mo, inya matuliding atulan mo ko. Ginumalunos ka, uling mikasala kami. Gawan meng malinising puso ko, O Diyos ko. Ibayu meing pilubluban ko, at katapatan ibye mo kako. Emu ko tatabiking kekang harapan, emelala ko kakuing espiritu mong banal. Ginumalunos ka, uling mikasala kami. Ibalik me kakuitang tulang bunga naning pamagligtas mo, at gawan mo kung mapamintuking sablang kaburian mo. O ginusawpan mo kung magsalita, at idalit kuing kapurian keka. Ginumalunos ka, uling mikasala kami. Ginumalunos ka, uling mikasala kami. Pamamasang iba't king kadwa ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Kapatad, at siyo kami keti bilang pekakatawa ng Kristo. Ing Diyos, yana mismo ing mamaus kaya kayo, king kapamilatan mi, alang-alang kang Kristo. Makikasundo kayo, king Diyos. Eya, mi kasali Kristo. Dapat alang-alang king kakatamong ikakayap, tinuring na yung makasalanan ng Diyos. Ban kayabe na, maging banal tamo, harap ng Diyos, king kapamilatana. Antina ning kayabe kami,
king obrana ning Diyos, ipakisabi ming mayap kaya kayo, king eyo sa payalyan kabaldugan, ing grasyo at ing gapyo kayo. Uling ing Diyos, sa sabiano, pekiramdaman da ko, king oras akarapat dapat kanako, sayupan da ko, king aldoning kaligtasan. Makiramdam kayo ngeni na ing oras akarapat dapat, ngeni na ing aldo, ning kaligtasan. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Gawan meng malinis, impuso ko o Diyos ko, ibalik me ka ko, itantulang bunga no, ning pamagligtas mo. Ing ginuman tabi ake kayo. At kay kaan timuri. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Mateo. Ligaya kay ka o Ginoo. King panahon na ita, Jesus nga nakaring kayang alagad. Ingatan yung eyo pagparangalan, arap ning balen, hing nanumang dapat yung kabanalan, para mayawos lapansin kay kayo ring tao. Uling nung makanyan, ala kayong paninayan pang ablas, king ibpayong at syubanwa. Inyanong maglimos kayo, king taong pakakalulo, eyo na panyabyan pa, makanyan ing daraptan daring hipokrita, karing sinagoga at karing dalan. Daraptan dayti balang tanggap kapurian karing tao. Ing katutuan sa sabyan ko kaya kayo, tinggap da naketi pa ing karelang ablas. Nung maglimos kayo, daptan nyo itasanang nabalo ang yanging matalik yung diling kakaluguran, ban manatiling makalihim. Ablasan na kayo ning ibayo king lihim, manakit king daraptan niyo. Nung manalangin kayo, eyo lapakyapusan ding hipokrita, maburi lang makatalakad manalangin karing sinagoga at karing sulok dalan, ban kanita pakit lamo karing tao. Ing katutuan sa sabyan ko kaya kayo, tinggap da naketi pa ing ablas da. Nung manalangin kayo, munta kayo karing kwartuyo, isaraying pasbul at manalangin kayo king ibpayong mayayakit. Ing ibpayong king lihim manakit king kaya kayong daraptan, ablas sana na kayo. Eyo lapakyapusan ding hipokrita, ning mag-ayuno kayo. Papakit da ing makalunos la itsura, ban kanita balo daring tao king mag-ayuno la. Ing katutuan sa sabyan ko kaya kayo, tinggap da naketi pa ing karelang ablas. Manimo kayo at manyukle ning magayuno kayo. Ban kanita, era balo ring tao king magayuno kayo. Nunemo ing ibbayong king lihim manakit at ing ibbayong manakit king kaya kayong daraptan. Ablas sana kayo. Pakamalan kong kakaluguran ning maya pabalita ning kaya katang kaligtasan. Kapuriang kay ka o Ginoo. Greet naman po ing kasiping you. Happy Valentine's Day keka. Happy Valentine's Day keka. At pablasang
Iya ko po wala akong ka-Valentine's date. Pakisabi pong mayap, yun no po mamay day, deng chocolate at tanggapan yung ngening Aldo. Nung malyari pong akmulan nyo nalakagad kabyeda kay kayo, okay? Imay day yun na po itang abo, pero itang chocolate yun na po mamay day, okay? Bane na ako mo mainggit, po at balo yun na kanita. Panahon po ning pamagayuno, at etamo mo mag-ayuno ngeniking pamangan, we will not only fast in eating and abstain in eating what is forbidden, ababawal ning Santa Iglesia. Puri ko pong anunsyo ngening kaniting humilya, mag-ayuno tamo rin po, king dakala amano at dakala kwento. Alatang aliwang pansinan, alatang aliwang pisabyan, ala ko pong kwentong banggitan kay kayo, nunemo, ing tungkol king abo. Valentine's Day, alang chocolate king pisamban, bawaling bulaklak, alang manyaman na pamangan, bawal mangandakal, uling Ash Wednesday. Kutang, nanungatin tamong eni, nanungatin, magmasusi tamo, but what we celebrate here are nothing but ashes. Alata ang aliwang pagmasusyan, nunay nga bo. At tapo kailangan dakal paliwanag, banabalo tamo, nanoy nga bo. At naning kabaldugan ni nga bo. Banwa-banwa, sisimba tamo, at darakal tamong sisimba. And hopefully, uling balo tamo, naning kabaldugan ni nga bo. Simple mo yung paganaka ni nga pong Ginoo. Tandanan mo tao, abo ka, at king abo magbalik ka. Pakisabi po king kasiping mo, tandanan mo, abo ka, at king abo, magbalik ka. Salpantaya ka, sumisi ka, at salpantaya king maya pabalita. Painggulot ka rin kasalanan at biyayan king maya pabalita. Alayang aliwang kabaldugan ning Aldo ngay ni, nunemo ita, banagkata nakatamo ning hapong Ginoo, diri na nakatamong palugit, 40 Aldo, bubuklat ni ngeni para kay katamo, ban sumisi at salpantaya king maya pabalita. It only means one thing. These ashes mean only one thing. Your life is short and soon you will become dust. But make sure, before you become dust and ash, it is because you were burning with fire of love. Sana maging abo ka. Hindi dahil natupok ka sa kasalanan, kundi nag-alab ka sa pagmamahal. And there are 3 secrets that are not so secret for us Catholics. Ababyan na ning Santa Iglesia, para karining 40 Aldo, malyari tamong gawan. And hopefully we will do them even outside of Lent. There are 3 practical ways, 3 secrets that are not so secret for us. Aparati tamong malyaring gagawan, pero pipilinan tamong egawan. What are these 3 practical ways so that we will remain burning? Number 1, prayer. Number 1, prayer. Mga di tamo, at etamo mo pangadi, ing kailangan tamo. Pakisabi kayong kasiping mo, ang eni mo muikit kayong pisamban, panekang sisimba. Pakisabi kayong kasiping mo, panekang sisimba, emo patse payabuka, at emo patse simbambengi alalandi ka. Tandaanan niyo po yan. Darakal tamo, Ash Wednesday, at simbambengi. Kayari da rin, edan ako wakit keni. Panekang mga di. Make prayer your habit. Make attending Mass part of your schedule. At potang mga di ka, paganak ka. Potang mga di ka, emo kakalingwan. Pangadi mo lahat naman, patiretang malahot king loob mo. Detang taong emo paapatawad at detang taong era kapapatawaran. Amen? Kaniting banal na misa, God is telling you, your time is short. Forgive and ask forgiveness. Pray. That's number 1. Number 2, fasting and abstinence. Mag-ayuno at mangilin. Kaniting Aldo, metong mupong full meal ing pwede, strict niya po ini. Strict to tapo keni. Just 1 full meal. At ina pong mga pakaili at pekakabsida na nanding habak keni. Just 1 full meal.
At bawaling karni, bawaling manok, bawaling babi. Gawa ko pang excuse kanyan manok naman po, ditak mo. Ali, we are very clear. Our law is very clear. Bawaling karni, just one full meal this day. Bakit? Ban kanita pag nakakikatamo, pakilawing kasiping, pakisabi kaya, bawasan ing katakawan. Sasabihan ko po hindi king sarili ko. Bawasan ing katakawan, bawasan ing kalabisan. Umpisan tamo mo king pamangan. Nung king pamangan pa mo, ko naumpisan. Sasabihan ko po hindi king sarili ko. Ko naadala mas kinokaring bagi. Food is the most basic necessity. And if I cannot deprive myself of the excessive food that I eat, ala na ako nga ibi karing aliwang tao. Nung impahamangan babi ko ngan king sarili ko, tayo ko adake karing aliwang tao, I cannot give anything more to other people. Umpisan taking pamangan. Take note, umpisaya mo ing pamangan. Ato'y ning panaral ko king sarili ko naman. Eta mamangan sobra-sobra. Eta makaing mamangan makakarok king katawan. Lako ing sobra-sobra. Ban mi kalugal ing maulaga. Amen? At katlot katatawlian. 3, almsgiving. Mamiyeta mo at maging maganaka mo, lalo na karing alang-ala. Minsan, o maralas, o tetamo mo aminan, maganaka mo, karetang maganaka kay katamo. At minsan o maralas, o hining katutuan, mas maganaka mo, karetang mas makwalta kay katamo. Ko po balo, bakit makanyaning biyaning tao? Agyuta mong maging maganaka, karetang makwalta kay katamo. Karetang balo mong atina, at masatin kaya ka. Pero yung mo yung mamie, kaya tang kasiping mong bali. Alam, mambalo nung atin niya nga panganpota. Pakisabi kayong kasiping mo, ka maimot, mamie ka, dinan mo ko. Dakal pong salamat karetang mamie, pamangan ka na ako, tataba ko. Ko naman po sasabihan na, yun na ako didinan. Pero buri ko pong paganaka, bayo po sana mirasking pisamba nitang pamangan. Namo abaw nitang siping yung baling alang kakanan. Sana po miyat danan niya naman. Bayo miras ka ko. At inakayaman pong panyali. Pero mas makatipiding pisamba nung dinan nyo kami. Pero sana, bayo ya mirasking pisamban. Atak mane nitang kasiping mong baling alang kakanan. Amen? At mo babiye itang sobra-sobra. Ibiye mo itang dake ning sarili mo. Nung ibiye mo yung sobra, pamamyeta. Maglinis ka mong bale kanita. Dinat mo ite. Pero nung babiye mo itang dake mo at ang parti ning biye mo, inghaus ka rin ganaka. Inghaus ka rin lugod. Itapa mo yung pamamye. Give extravagantly. Give generously. Not only money. Give time. Give effort. Give energy. And this is where I want to thank our youth. Dening kaya nakan, inya mabiyayang pisamban. Uli nining sobra-sobra. At minsan ang giyang mapagal na la, babiyeda pa, ring talasuyo keng pisamban. At ken ko po buring pasalamatan. Malyari tala pong palakpakan, ding susuyo tamo keng pisamban. Reminder, if you really live, you give. That's simple. Nung tunay kang mabiye, tao kang mamiye. Amen? And finally, if we learn just these 3 things, sincere prayer, generous giving, and patient fasting, you will keep burning, and you will soon become ash. Ash that God treasures. Tutu, maging kang abo. Pero yung abuning kaya kang pangatao, paulagan ni nga pong Ginoo. Uling imbiye mo, peulagan mo. Inyaking katataw liyan ing biye, kami gagana ka. Mayalang kwenta, ing kekang biye. Uling peulagan mo, nanong binye na ni nga pong Ginoo, keka. 40 ya pungaldo, ing Kwaresma. Manalangin, mangilin, at magayuno, at maging maganaka, karing pakakalulo. Amen.
King kataymikan da po rin kaya katamang puso, isa diatala rin kaya katamang kaisipan at puso. Ban, tanggapan ng grasya ng pakalulo at kapatawaran ng hapong Ginoo. Alakad tapo. Kakaluguran kang Kristo, adwan tamo kingib pa, ing bendisyonan iting abu, agamitan tamo anting tanda, ni kikatang kapanisyan. O Ginoo, panuhanan mi ing palpikasalang manyawad king kikang kapatawaran, at bendisyonan mula, ring samblang tanggap kaniting abu. Gampanan de sana iting panahon ning Kwaresma, anting pamagsadyaking tula ning pamanyubling mebye. Iti adwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
ibalik ka. Muling kaling kaiba, hanapan mo tao. Ingapon kami liban, ingapon ibalik ka. Muling kaling kaiba. King balang panahon, kaluguran kong kapatad, kailangan tangang manalangin, dapat lalong-lalo na kaniting panahon ng pamagsadya, King pamanyubling miye. Ing kaya katamong ipakibat, Ginoo, ausan mo kami, King pamanisi at pamibayong biye. Ginoo, ausan mo kami, kimpamanisi at kimpamibayong biye. Para kimbalayang Kristiyano, makalaganap mabilog ayato, banlalo yung numabang kimbalang amanong manibatan, kingasbok ning Ginoo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ausan mo kami, kimpamanisi at pamibayong biye. Para king kapayapan ning meto yato, ban maganap karingaldoreti, ing kasaupan at kaligtasan ay iba't king Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ausan mo kami, kimpamanisi at kimpamibayong biye. Para karing makasalanan at malilili, king dalan, ban magbalik lalub, kaniting panahon ning kapatawaran, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ausan mo kami, kimpamanisi at pamibayong biye. Para kaya katamong makatipon, kaniting kapag masusyan, ban mirako, lubos karipuso tamo, ing sablang kasalanan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ausan mo kami, kimpamanisi at pamibayong biye. Ipanalangin tala naman ni kapatad tamong masakit, din kapatad tamong magingalo at magkakasakit, dinanosa ng sikanan ning Ginong megpakasakit, mete at sinubling mebye para kaya katamo. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, ausan mo kami, kimpamanisi at pamibayong biye. At iabi tala naman ni kapatad tamong mayangon na biye, lalong-lalo na retang tao nga lang may alanang makaga nakakarela, pagkalubanos sana ning Diyos sa langanggang kapainawan, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, ausan mo kami, kimpamanisi at pamibayong biye. Oy paming mayupaya, ipaintulot mo makapagbalik yang mitmong kapanaligan kaya ing balayan mo, at sumuyo yang mitmong kalinisan na puso, itiaduan mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pusong mapakumbaba, pusong sisisi, itingayin ko.
Manalangin kayo kapatad, baning kaya katamong daon, matanggap yara paning Diyos, simpang lubos mayupaya. Tanggapan niya sa aning ginuitin daon karinggamat mo, king kapurya ti kalgay ning kayang lagyo, king kaya katang kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O tapat at malugod na Diyos, kareting ay nadaralami harapan mo, apakyabe mi, ing kabilugan ming kapag nasan sumisi, at gawang dapat kapaglarinan, at makapagbayo keka, at karing kaparaming tao. Dapat balo mi nga laking sikan na nung wala ka, ipaintulot mong ing sakripisyo ning kaya kang anak, alilanang sikan na ning kaya kaming kainan, ing masugid ming panalalaking sarili, king pangabuklat keka, at karing kalupa ming tao. Itinganaduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabay kaya kayo, At kaya kan, iyat nayo ring pusoyo. makayat na no, king Pasalamatan tayo ing ginua Diyos tamo. iti karapat dapat at matuli. Tunay karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alanganga at lubos mayupaya, king kaya kaming kapibabatan king kasakitan, sa saupan mo kaming mikatetagan sumupil, king kaya kaming kayong-yungan, king pamakitulad mi, king kaluguran mong anak, amig pakasakit para kay kami, ikakatula mo, ing kapibabatan mi, at parangalan mo, ing kayapan mi, kapamilatan ng Jesucristong ginumi ulinita, kambering sa blangkoro ring anghel karin banwa, daralit ming kaya kang ligaya layon makiabe lang tuk ng babi kapuryan keka, at ngaming kakanta. Tunay kapin banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, palukob mulat pabanal detingayin king Espiritu muban para kay kami, malyari lang katawan ng pondaya, ing ginuming Jesucristo. Bayo yami daon kusang lubking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape. Pepasalamatan na kampon pinuri, pirasonet dinwang ne karing disipulo nat nga na, wanan yeti kayo nganat mangan kayo kaniti, uling itiing katawan ko, kami daon para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't ning apunan kinwaning kalis. Pasibayan na kang pepasalamatan ng pon pinuri. Dinwang ning kalis karing disipulo na at ngana. Kuwanan yeti kayo nganat minum kayo kaniti. Uling itiing kalis ning daya ko. Ing daya ning bayo ang pon nalang hanggang tipan. Kami bubu para kay kayong pon para karing sablang tao. Banket mi patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo itiking pamigagana kayo, kanako.
Ing misteryo ning kasalpantayanan. Hinyang ening gaganakan mi o ipaing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Tarawan mi kikaiting tinapay ning biya ting kalis ting kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka. Hing pepalyarian mo kaming matampang tala kadarapan mo ban sumuyo keka. Papakumbabaming pagamuha mo. Kingi kaming ansanang mi sulusulo king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan mi o ipaing banal iglesia mo makalaganap king meto yato. Ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, i Florentino yung kaya kaming Obispo, ding sablang pari ang pon diakono, ating mabilog abalayan na susuyo kaya ka. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepay nawan at maninayang subling miye, ating sablang may hango na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kayangan, gawan mo kayangan karapat dapat magkamit king biye lang angga, ban kayabe ng Maria ing Virhen induning Diyos. Kambe ng San Jose ng esposo na, kambe ring nuan mong apostol at ding sablang banal, at inupad king malmong kaburian king kekaban ding panahon, apurian da kasata paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambe na at kaya, ipang mayupayang tuto, kagum ning Espiritong banal, pupuryan da ka, at parangalan, manggaman king alangangga. Amen, amen, amen. Kambening margula kapanaligan king Dios, sa manaya king pamagbalik lubta mo kaya. Mausta mo kayang ini, kapamila taning panalangin, at hiro ng Kristo. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Bahan king kasaw paning pakalulo mo, parati king mitimawa, king pamanalipa ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ning talapangabos mi Yesu Kristo. Uling kaya kayong kayarian, at kayo pa yan, at ligaya. ligaya manggamang kingalanganga. O Diyos, sa ipaming ginuming Jesucristo, sinabi na karing kayang apostol, hing kapayapan lalakwan ko kaya kayo,
ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Hemo sana babalikdan ding kasalanan mi, nuning pansinan mo ing kasalpantayanan ng iglesia mo, at pamayapan ng ponpisan metongan me agpangking kaburian mo. Ikang mabibiyang pon magahari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapaning ginumantabe sanang parati kay kayungan. At kay kaanti mo. Idaketangin iking balang metong ing tandaning kapayapan at pamikakapatad. Iking katawan ng pandayan ng Ginoong Jesucristo. Kailangan ko sa sanity. Ang talagot patawa. Kaya mo pa rin kakulangan at patawaran mo rin kami kasala. Tayo mo kapaboran ni kawanay ka. Kakalulog, mapaminto. Pakamalan kong kakaluguran, niyo ing kordero ning Dios, niyo ing lupa ning pakalulo at kapatawaran ning ipa, niyo ing milalakoking kasalanan ni yato mapapalad tamo, ikatamo mayayaos ban makirake king apunan ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kay ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako.
Panalangin tamo. O Diyos say pami, dimdaming aos ning keka nga na kamagbayo kami, at maging balayan mo malaya para keka, at para king metong at metong. Bustan mong iting Eucharistia, ibiyan na kaya kaming sikanan patibet pasagiwa king matbudming lugod, ing mamatawa daye susukad, ing munye magkwenta, katmuan mo kami king sarili mong masabal, para karing pekamalatiming kapatad, iriaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Maganda ka po. Kempong harap na po ning katamo pong office, available ya po ing schedule po at ing programa para king buo tamo pong Kwaresma at Malayaldo. Malyari kayo pong kumangkopya, libre ya mo po itang kopya nga ita. Malyari ko pong kumangkopya ng programa at schedule po para kaniting Kwaresma at Malayaldo. Assignment po hanggang Domingo. Okay, so balang Domingo ating kayong assignment po rin ang sabihan. Nung akit da kon Domingo, o ngeni kayo mo payabo. Okay? So, nung bisa kayo po, kempon Domingo, mga bit ko ulit tabo, bahin tadakal tamo. Okay mo po ita? Assignment po kaya katamo. Hanggang Domingo, dami tala ring atlo, prayer, fasting, and abstinence. Fast. Manintun kang bage, amalyari mong bawasan king sarili mo, king bale mo, o karing pibandyan mo. Give, at ibiye mo, karetang taong balo mong alang ayablas o abalik keka. At ipanalangin mo la itang tao nga ita. Malyaring panahon, malyaring pibandyan, malyaring sika na nalob. Nung atin kang kailangan dinan pamangan, nung atin kang kailangan dinan atensyon o panahon, o kaya kailangan kang atin dinan sika na nalob, bananyawaran ing tawad na o patawaran me, gawan mo ita. Hinggin naman tabi kay kayo. At kay Timur. At bendisyonan na kining Diyos sa mayupayang tutu, ipagkalob ng pekamalala, makapagnasaning kay kayong puso, di na kayo sanang pusong mapibabata at mapamatawad, king lagyo ng ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Pume kayo, king kapayapan. Salamat, king Diyos. Amen.